Mr. Sami, Mr. Pompo, Mr. Kachirwa, Mr. Kyo Matayo, mana I love you Kyo. Bakwita Shugwe. Ya. Urafise ishugwe kutagenda n'ishugwe tubone ko witwa Shugwe? Riri mu mutima. Kandi mwe nagumye ndabona mufatana n'ubu. Of course. Je nabonye ngize ubwanwa, uyu abona amabere, aragize amabere mu gikiriza, caravuga atarakuza ati reka tuveyo tugende kurondera ubundi buzima bwacu, nka kujya kuntu umuvyeyi umaze gukura cagusohora. Kajya n'akazi nta santima ziba zirimwo, uyu ndamufata nka brother wanje. Tuko turakina rero ndamufata. Nkande. Ngwamfata nkande subiramo cyo. My brother wanje. Je ni my brother, je ni Sami nabwo ni my brother. Ashoboye kuraba ko ari cyiza kuri kuko ndazi urizi deja. Ndiyizi. Kandi ambwiye ko ndi myiza ni byiza. Ko nta muntu muba hari ku isi. Yego. Okay, gato wowe hindukira gato ndakora ikintu. Turakina comedy natwe. Ni 4G. Basha ni 4G. Kumbe wari ufite 4G. Mana, reka nagendana nawe ntakuzi. Muri comedy je narakoze ku mafaranga kuva nakaba ntari bwakoreko. Natanguye kuyabona ano. Si publicité ushaka baze kuniga mwijoro. Hano umunsi barakubona kuri ugasanga baciye bakakubona uri kurakina comedy bakaca baja kuri Sami. Sami ba turungikire nimero yo mu sister. Nta musi. Ya, ivyo nyene ntivyoshobora kubura urabizi nawe. Hanyene bama baku None sindi umukobwa reka sindagira mariage. Abakunzi ba Zacha TV urumva? Ni Zahaki. Bakunzi ba Zahaki TV. Isaac. Isaac TV. Ibindi nyibutse. Witwa gute? Okay, nitwa Ciza. Manifatire. Nitwa Ciza ndi umukomedi yego. Isaac TV. Oh. Yes, umunezero ugeretse kandi gusubira namwe bakunzi ba Isaac TV. Ndabaramukije cyane gose aho uherereye hose, urazi ko tubakunda cyane gose. Niwabona ikiganiro uze kuba mbere kugira share, you know. Kicheza na jembe ama kichezea jembe litakulima. My name is Star Boy behind kama turi kumwe na Juma Jux. Murazi turakora byinshi cyane mwama mwabibonye. Nimutaragira subscribe canke sabone bivana n'ururimi wumva, nimba ari Igifaransa nimba ari Icongereza, ugire share kugira udufashe guhanahana muhanahana ico kiganiro byoba vyiza gusumba. Yes, murazi ko mu Burundi turafise abakomedie, turafise ihuriro comedy, turafise abantu benshi bakina comedy, murabizi ni bye. Mugano munsi twahuye n'abandi bantu vraiment ngo nabahanga gukina comedy, ariko je no munsi nkeneye kubibona nga siritere na vyinshi. Murazi ko impano tugerageza kuzizana kugira muzibone. Juma Juice ndabamagane nga murashobora kuza ngaho kugira cameraman atubone bien, kandi magarara hagati uko nyene muhagaze cyamagarara hagati niho fresh. Mwababonye n'abantu bane ngo ni Rukundo TV, Rukundo TV Burundi niko mbona ku mipira bambaye. Bro nanzi hapa kugira tutangure presentation kugira tuce tukora ikiganiro kimeze neza cy'amavuta, nibaze ko mutana hasi nk'abakomedie. Turatangura ngaha Kyo mana bakunzi ba Isaac TV. Kyo nitwa Harerimana Samuel, benshi bazi ku izina rya Mr. Sami, Mr. Pompo, Mr. Kachirwa, Mr. Kyo Matayo, mana I love you Kyo. Ego bakunzi ba Isaac TV, nitwa Shugwe Gimana Cynthia, bakaba banzi ku izina rya Shugwe muri film Imbaraga zo kwihangana. Murakoze. Bakwita Shugwe. Ya. Urafise ishugwe kutagenda n'ishugwe tubone ko witwa Shugwe? Riri mu mutima. Kandi mwe nagumye ndabona mufatana n'ubu. Of course. Okay, turabandanya presentation. Abakunzi ba Isaac TV ndabaramukije cyane kwanza. Hama nitwa Irakoze Cynthia. Okay, irindi benshi bamenyereye ni Queen. Queen. Yeah. Umu Queen video cyangwa uri mu No, ni saison twakinye nitwa Queen rero geceri mfata. Nimwibaze ko ari umu Queen video mwavamo murondera mu ndirimbo bamutazira Queen kwera iyo saison. Aho kitwagiye. Twagiye. Iki. Mbwira mvuga iki? Presentation. Mbe bakunzi bande wavuze ninde? Isaac TV. Bakunzi ba Zacha TV. Urumva? Ni Zahaki. Bakunzi ba Zahaki TV. Isaac. Isaac TV. Ibindi nyibutse. Witwa gute? Okay, nitwa Ciza. Manifatire. Nitwa Ciza ndi umukomedi yego. Yo mana we. Yo. Ducishize kwa gakomedi gato. Agakomedi gatoya. Yo seri wa motema chako nini? Seri nukuri kw'Imana ndagukunda wadahi. Shiri nanje ndagukunda cyane wow. Yo urankunda seri. Yo shiri cyane. Yo seri umvirize namusi ndagusohokana ndakugurire supageti zokeze. Wow, shiri uri serious? Isupageti zokeje? Hamwe na ziya kokombre seri urayinywa ziya kokombre? Kushura two na supageti zokeje zihari. Nazo? No. Yo nakone. Muranyije nake ni Rukundo TV. Eske Rukundo TV muri bane gusa canke muba mwatanguye murenga 4 canke ibintu nk'ivyo? Ya Rukundo TV turarenga 4, turabana bashika kuri batandatu. Ego. Muri abantu bashika kuri batandatu none babiri bagiye vyagenze gute? Babiri bafatiriwe. Okay, umwe uwo bita Mama Chakubimbi yagiye mu Rwanda kugira collabo na n'abakomezi yo mu Rwanda, yagiye kugira collabo Misiri vuba mugiye kubona urutsasu rw'abarundi n'abande n'aba Yap. Why yagiye wenyene gukora collabo kandi muri team akagenda wenyene? Yapu nukuvuga twebwe ari yose twariko turamarira niwe twaciye dute agenda imbere kuko na twebwe muri uku kwa mbere mu 12 bambe tugomba tuje muri Tanzania gukora collabo n'aba Tanzania ego. Hajya komedi zanyu muzikina mu Kiswahili cyane mu Kirundi? Turava kenshi tuzikina mu Kirundi mugabo n'Igiswahili turakizi n'icongereza n'igishinwa n'igihindi cinchonwa chonwo. Ambamvuza turakomeye cyangwa mbavuza ati uriko uratwenga cincho chonchonwa pompo. Yap. Okay, ndashaka kubaza uwundi mbega muba mwatanguye ryari ino izino komedi zanyu? Komedi. Mbo dufate mengo umwaka w'ubukwiye. Yes of course. Umwaka w'ubukwiye mugatwe tumimazemo igihe kinini hiya. Okay, ikibazo ngace ngira ubye nava mwahora mukina kuri Burundi TV kandi Burundi TV tuzizi mu ma TV yakora bien sana ariko ubu unye amakuru asumira mwaramaze kuva muri Burundi TV sa amakuru asumira niko bimeze wayi mwavuye muri Burundi TV ni cyayi mutahuje na Burundi TV kugira mushobore kuva mu ncamake nta kintu na kimwe tutahujije twabonye gusorazi burya twarabonye je nabonye ngize ubwanwa uyu abona amabere aragiza amabere mu gikiriza cyavuga atarakuza ati reka tuveyo tugende kurondera ubundi buzima bwacu nka kujya kuntu umuvyeyi umaze gukura cyagusohora kukera cyaduso yaradusohoye ati sohoka cya turasohoka tugenda kubaka gwacu. Ego donc gusohoka mwavuze ati reka tuje kubaka vyiwacu nta kindi kintu cyaje nimvira nta kindi hari kindi uzi. Oya jiste nyene kubabaza kugira tumenye uko. Oya nta kundi kuntu vraiment. Muri sisi sigura ko nabadada babiri nuwo onyagiye mu Rwanda gira gatatu. Abamama babiri. Abamama babiri abadada bataje n'abamama babiri. Ego n'abamama babiri. N'abadada babiri. Abadada babiri natwege babiri. Sister ndakubaze gatoyi kwanza. Eske nimero bishika muko murakina comedy go n'abamama nabo n'abasore namwe muri muracyari abajene nibyo bishika nyene hagacamo akantu nk'uwo ko yanabonye mukiza yaja gufasha like nkuko ugasanga nyene biraciyemwo birapfuye muko murakina comedy bivanye uraza umuhungu n'umukobwa baho. Oya hajya tuba turi mu kazi nta sentiment zirimo bakunzi ba Isaac TV kajya n'akazi nta sentiment ziba zirimo uyu ndamufata nka brother wanje tuko turakina rero ndamufata ngwamfata nkande subiramo cyo my brother wanje je ni my brother je ndi Sami nabwo ni my brother. Okay bakunzi ba Isaac TV mwumviriza uyu Mr Pompompo ndamufata nka musaza wanje tuko turakina hajya aho hantu uri kuragira guca nini nzira muri kimana. Oya sha ni sanani tuba turiko turakina bisanzwe na sentiment ziba zirimo nawe byo shika kagufata nkuko nko ngaho nivyigira bisika. Oya nubwo babifata kumfata ko tuko turactinga nyene nibisanzwe. Ego sister nawe bibura bigushikira gute iyo uriko ndabona nawe rega ni fresh mwashobora kuba desert nico gituma nace magarara hagati kugira ngerageze kuba divise. Isha kagua. Nawe bimeze gute muri kumwe ko numvise amajambo akubwira y'urukundo ni original? No. Muri ko murakina comedy niho rabishika nyene ugasanga comedy wayishize pembeni ugasanga nyene ntibirimwo mu kazi. Ibintu rero vyo kuvuga ngo confiance hagati yacu vyo birimo ko icyambere vyo twikira n'akazi ugasanga tuguye down twari hejuru. Rero ibintu vyo kuvuga ngo duce hirya no hino turi mu kazi no. Yeah. Haya bajya comedy kwine uyikora nk'akazi canke uyikora kome kwiryohera? No, comedy n'akazi kanje. Kuko nk'ubu novuga ko kamfasha ico nkeneye cyose buri cyose nifuza muri jewe sishobora kukibura kubera akazi ka comedy. Okay, na amahera umaze gukorera menshi mu kazi kiwawe ka comedy, twavuga ati aya ni amahera mbonye, vraiment respect comedy, kumbe iriko iramfasha. Yes, of course, muri comedy je narakoze ku mafaranga kuva nakaba ntari bwakoreko. Angahe? Natanguye kuyabona ano si publicité, ushaka baze kuniga mwijoro. Patro, we niwe urabishika ukiyumvira kwini? Sa? Niwe urabishika ukiyumvira kwini? Sha, wapi, je ndafise umugore man. Urafise n'umwana? Jewe. Je ndakuze ntumbone uko. Ufise imyaka ingana? Jewe. Imyaka 20 yose je ndi nayo. Gusa rewe ni nta musi n'umwe birashika wiyumvira n'umudada, urabona afise inzobe. Uyo jewe na mwiyumvira uyo. Wapi? Umuntu twirigwana tugakinana, umva namwiyumvira gute? Wapi, ndakesi. Kubera wayo utamwiyumvira? Oya, uyo ndamufata nka musikanje. None nturisisita wewe. Wumvise? Okay, muramaze gukina comedy kandi ni nyinshi, ndumva muhereye kuri Burundi TV, mukavayo mukaca muja muri Rukundo TV Burundi, bisigura yuko ni challenge nyinshi mumaze guhura nazo. Mbega challenge mumaze guhura nayo iyi timu iwanyu ku buryo muhakwa no gusambuka bivanye na challenge muhuye nayo, ni challenge imeze gute? Sha, nta challenge nimwe turahura nayo kabisa ituma ngo groupe yacu isambuke. Tumaze umwaka umwe n'amezi ashika kuri 6, ego ku bwacu vraiment ntiturigera dusambuka, ego. Ariko barakunda kuvuga ati iyo uri kuri igikinga ntutembe kenshi nturimenya neza, cyangwa iyo uri kurakora akazi nture challenge y'akazi kenshi ntumenya yuko challenge y'akazi baho. Sister, nawe nta challenge nimwe iragushikira vraiment? Ubundi ntiraba abona yuko muri team ata challenge irabashikira, nka wowe basi ku ruhande rwawe nta challenge iragushikira n'umusi? Aya, nta nimwe vraiment. Nta n'umusi barakubona kuri, ugasanga baciye bakakubona uriko urakina comedy, bakaca baja kuri Sami ba turungikire nimero y'uwo mu sister, nta musi? Ya, ivyo nyene ntivyoshobora kubura, urabizi nawe. Hanyene bama baku None sindi umukobwa reka, sindagira mariage. Ende uzitange. Mugaba mabaro bakuyagiye. Bayanyagisha nk'ibisanzwe. Iwe n'umuntu akwa ugahura niyo message cyane cyane cyane, ninjye ijambo bakunda kukubwira kenshi, ndaza abantu benshi bakwandikira usanga bavuga ikintu kimwe, bakunda kukubwira gute cyane cyane? Turakunda ingene ukina, ndi umufana wawe, urangyoye ingene ukina, ukina ibintu vyigisha basi. Izi zonyene? Ego, vraiment nta bindi, bakozi ba Isaac TV, nta bindi. Nawe niyo urabishika kwini? Ibihe? Ukabona umuntu agusanze inbox akakwandikira kwine nyene, sinzi ibyo bakwandikira, just akubaza, bihora bishika ugahura niyo challenge? So ibyo ni ibisanzwe bivanye n'akazi k'umuntu akora, so gashobora gushimisha umuntu hariya ugasanga yifujije ko muri we yomvugisha. Umva rero, ibyo ntivyobura, baramvugisha kandi atari bake. Patro, muri future yawe ubu nyene, future ya hafi ubona wifuza gushika kuki? Sa? Muri comedy zawe, muri future yawe ubona ya hafi wifuza gushika kuki? Umviriza, jitambere naragisikiri narigeze kuja guserukira meri ya Bujumbura ku rwego rw'igihugu. Urumva? Ubu rero nshaka nzove ngaha nza guserukira igihugu cyacu c'Uburundi mu mahanga. Urumva? Mu bindi bihugu byose, nko muri Amerika. Urumva? Nkabona nasitseyo ba naserukiye Uburundi. Nibyo nifuza. Ukunda Amerika rero? Ibihugu byose ndabitemberemo, ngenda nkwiragiza, abantu bose bamenye igihugu cyacu ukuntu ari amata n'ubuki. Okay, abakomedi mu Burundi barahari kandi benshi cyane gose kandi babishoboye. Mbega nica ikintu uriko urakora kugira abo bandi bakomedie, abo bandi bakora ako kazi, uzubarushe uje imbere kubaruta muri iyo competition? Ikintu ndiko ndakora, ndiko ndasenga Imana, mfata n'amafungo. Ico ndiko ndagikora. Gusenga Imana ntibisigura yuko ubu ubizi kurusha bose. Oya, yumviriza, erega uriko urasenga Imana uyizeye ntacyo udasikako. None sibyo? Nivyo. Byose biva mu gusenga. Hari umuririmbyi aririmbye byose biva mu gusenga. Urumva? Biva mu gusenga. Okay, ikibazo cangira, muriko mwavuze ko mugire collabo mu Rwanda. Why kuja mu Rwanda nga kandi dufise abakomeje babizi, ari abakina kuri Indundi, ari abakina kuri Ihuriro, ni benshi cyane. Why mwifuje kuja korera mu Rwanda mutamanje gukorera hano mu gihugu cyacu? Cyo ndibaza tumaze gukora amakorabo nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi, turamaze gukorana korabo n'abajya abakinyi baninde barabizi, tumaze gukorana nabo na no mu kwezi guheze no twari turi mu Igitega, twarakoranye nabo na saison nziza cyane igiye gusohoka bita cyo mana Mukazana wo mu gisagara. Samina yazi. No, ndayizi kuko nayanditse mugabo urumva aha mu mutwe ndafise imvi, imyaka iranjanye. Umukazana wo mu muji twakoranye nabo, urumva abo twarakoranye nabo birahagije, irufe ko tujabuka imbibe tuvuke border. Dutegerezwa kujabuka imbibe, nimba tuzogenda mu rutaro, nimba tuzogenda gute, we must go there, we must go there, yeah. Dukorane n'Abanyarwanda n'Abatanzania. Ndashobora kubaza ikindi sister, ni wawe umukomedi mu Burundi wumva nyine ko akugera kutabose? Mukomedi jewe? Wewe nyene? Iryohera, yego, from. Wewe? Yego. Ah, urabaruta bose, dushatse kuvuga umu Cyane bose, ndabaruta bose. Okay, sister, ndashobora kubaza ikibazo? Mbega iyo uhuye n'umuntu akakubwira ko uri mwiza, déjà nica ikintu ca meditaho nyene yuko ashoboye kuraba ko ari cyiza kuri, kuko ndazi urizi déjà. Ndiyizi, kandi ambwiye ko ndi mwiza ni byiza, ko nta muntu muba hari ku isi, yego. Okay, gatoye hindukira gato, ndakora ikintu, turakina comedy natwe. Ni 4G basha, ni 4G. Kumbe wari ufite 4G mana, reka nagendana nawe ntakuzi. Hindukira kandi ndazi. Oya rero. Ye mana, bakundi ba Isaac TV, mutankuhereye cyo inka 12 kumuri 4G tura ujya ni 3G, sisi ujya. Mulise turaje, unaona mako niwe navuga, urabona ko bafatanye babiri babiri, urabona banyikuye, je ndi hagati jenyene, bagiye hari hepfo, abandi bagiye hari haruguru. Aya ya please, reka tukwegere. Cyo mana. Boca bagukubita. Je ndatinya. Okay, dusa n'amashaka gusozera ikiganiro, nimba ari byinshi nababajije. Sami, sinzi ko hari umuntu afite ikintu ashobora kurenza ko mu byo nababajije, ko ndazi itaramufise. Kwanza much respect, much congratulation, ubikora neza. Nimba ari akajambo ko gusozera kugira duse n'abasozera, kugira dukore ibindi, sivyo? Yapu, twagomba turarike abakunzi bacu, tubabwire ni mwitege itariki 2 z'uku kwezi nyene iyo saison yacu nshasha igiye guca. Iyo saison yacu nshasha ni saison igiye kuba ni saison nziza cyane. Cyo mana, iyo saison muyitege, musanzwe mubizi ko tubikora neza, kandi turabashimiye cyane abantu mwirirwa mudukurikirana, kuri Rukundo TV, n'abatarajya ko bagire s'abonner, baje bagire s'abonner kuri Rukundo TV. Cyo hama Isaac TV, mani ndafise mushikanje, ubona gute wamwemera? So je ndarundi, je ntiharage. Cyo mana, turabakunda cyane bakunzi ba Isaac TV na Rukundo TV. Yani mwibuke abakobwa bose barakora, turaba Imana ibahe ibisusu, mwibuke kujya ahantu. None ubu nawe ko abifise bica bigenda gute? Uyu afise 4G, uyu ni gwanje mani, mani. Murabona wambaye n'udupira twa Rukundo TV. Okay, twe waje gusezera vyaheze, hama tuje kuri uno musista. Bakunzi ba Isaac TV, mumbangire gato ndamubaze. Urafise Mbaze jewe? Ya, urafise umugore? Je nibambaza bwo nije ndakubaza. Nasavye, urafise umugore? Nta mugore mfise. Sami, mbabarire mvuge. Vuga basi. Jewe mu journaliste namukunze vraiment. Cyo mana, mama kuya. Wowe ukundanye na Sami? Sami ndamwanzi, nabonye nawe tuvyumva, je nagukunze vraiment, nubona unyisegura. Wende ba. Je mana ninkunda. Bashuna seza basiganira ukende. Ndetse n'usezera abakunzi ba Isaac TV kugira Ugomba n'umwanya. Bakunzi ba Isaac TV, murakoze cyane, mani bahitaga gusa nakunze umu journaliste wanyu, mubimenye. Shaka munga utarujya. Okay, duse n'abasi. Kumbe mu bakunzi murabona kuno anwa ishugwe. Dusezere kwine, sivyo? Ok, bakunzi ba Isaac TV, turabashimiye cyane. Mubandanye mukurikirana Rukundo TV, mugire subscribe, share na comment, hamwe n'umutibagiye no kuri Isaac TV. Ciao. Nyibutse ukuntu muhora muvuga, nyibutse ukuntu muhora muvuga. Ubwire chéri wakubwiye. Bakunzi ba Isaac TV. Okay. Bakunzi ba Isaac TV, biranani, mugende kuri Rukundo TV mugire subscribe, reka kuntwenga, mugire subscribe, ikindi nyibutse. Share. Okay, na share. Comment. Na comment. Hamwe bakuramukirize na hamwe na like babo. Okay, yo mana we, yo like ninde? Muramutse like. Ninde? Like. Yo mana, like namukunda sana, mumuramutse mumubwira ati yamu musinaze kuri YouTube. Yo mana we, ngibutsa nkuri umuduga nzoze ndisikirayo. Mugende kuri Rukundo TV mugire ibyo byose hamwe nande hamwe n'iwanyu handi wavuga. Yes, bakunzi ba Isaac TV, murazi ko tubakunda cyane gose. Turi kumwe n'aba batipe, ni Rukundo TV, mugende vraiment muba supportinge kuri. Channel yabo ya YouTube ni Rukundo TV, baza kubona ubagire ugire subscribe cyangwa s'abonner. Barabikora neza cyane gose, nanjye ndabakunda cyane gose. Mukwiriki Ugirane uramukunda shugwe cyo mana jiti kiganiro nimba waziye iki? Jesse navuze uyu navuze ndakunda Rukundo TV. Sawa mubwira nkunde rega yambwiye kwa Nyanza. Tumukunda shaje ni hatari. Ni kibazo sha, ariko ndamukunda nta kibazo. Yes, yeah. My name is Star Boy behind kama kwa kumwe na Juma Jux bariko aratuma amasanamu yose ameze neza cyane gose, amera neza. Ni wasimbira kuri iki kiganiro vraiment gira share kugira ikiganiro bose bakibone, muratsi ko tubakunda cyane gose. Gira muba mubahwe, bye bye. Abajama barabizi sana kandi abatera chance yakura tano Chelsea. Cyo manigazo Chance gusa wankunze je wapi Chance. Chelsea manu weterure byuma. Isaac TV. Oh.